ऐसे मिलते कि हो जाए जरा जरा कांटों से लगने लगा मेरा, मैं परेशान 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 आज से वो कहाँ, मैं परेशान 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 रंजिशे मरने लगी हूँ मरने लगी हूँ, बेवकूफ़ी मरने लगी हूँ मरने लगी हूँ, चाहत की चीटें हैं खाने भी मीठे हैं, मैं कैसे क्या हो गई, जरा जरा टकरा बदलने लगा दिल मेरा, जरा जरा किस्मत से लड़ने लगा दिल मेरा, कैसी बदमाश of Standard 9 who is going to recite a poem in front of us on some burning topics. तो ਅੱਜ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਕਈ ਮੁਸੀਬਤਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਹੈ। ਲੋਕੋ ਅੱਜ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਕਈ ਮੁਸੀਬਤਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਹੈ। ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਨਸ਼ਿਆਂ ਜੋਗਾ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ। ਪੈਰ ਪੈਰ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਠੇਕੇ ਖੁੱਲ ਗਏ ਨੇ, ਪੈਰ ਪੈਰ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਠੇਕੇ ਖੁੱਲ ਗਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਡੁੱਲ ਗਏ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਨਸ਼ਿਆਂ ਜੋਗਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਵੰਡਦੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਵੋਟਾਂ ਵੇਲੇ ਸਰਕਾਰਾਂ,
ਵੰਡਦੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ, ਵੋਟਾਂ ਵੇਲੇ ਸਰਕਾਰਾਂ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਨੇ ਵੱਡੀਆਂ ਕਾਰਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਨਸ਼ਿਆਂ ਜੋਗਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਇਹ ਸਮੈਕ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਰੀਰ ਸਾੜਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਮੈਕ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਰੀਰ ਸਾੜਦੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਭਲੇ ਮਾਨਸ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਕਈਆਂ ਦੇ ਘਰ ਉਜਾੜਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸੁਖਮਨ ਤੇ ਜਸਮਨ ਲਈ ਵੱਡਾ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਨਸ਼ਿਆਂ ਜੋਗਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਨਸ਼ਿਆਂ ਜੋਗਾ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ। Aveline, daughter 2 Vanshika, daughter 3 Astha. A perfect looking house, the kind you find in your magazines. Hi, honey. I am home. Who are you? What are you doing in my home? I am your new husband. Hey, stay back. He tries to get near his wife, but she backs away from him terrified. Oh, honey, where should I put my coat? Don't touch me. I'll scream. I'll call the police. Oh, sure, honey. Oh. Aren't you going to ask how my day was? How? How was your day? Oh, honey, it was awful. Same old boring job. Same old boring boss. And same old boring life. And then, on the way, it hit to him. Why come home to the same old boring house, job and the kids when he could try something new? But you can't just. Oh, honey, I pass it every day on my way to work. And today, I thought I must give you a try. But I already have a husband. He can have my life, honey. Where does he work? He's an officer at a technology company. That will be great for me, honey. I love technology. Look, I am sorry. Your life is so boring. My life is boring too, but you can't just walk in here and expect us to. Oh, honey, I almost forgot. I bought you flowers. He produces a bouquet of flowers from his coat. You bought me flowers? My husband has never bought me flowers in almost 15 years. By the way, gentlemen, do you snore? I don't think so, honey. Any history of baldness in your family? On the contrary, honey, we are very hairy. Would you do your own laundry or expect for me to do it? Oh, honey, I'll do it myself. See, gentlemen, you will have to win my kids first. I just love them a lot. I don't want to spoil their future. Oh, sure, honey. Kids! Hi, Mom. Hi. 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 Aveline. Hi, Mom. Hi.
Mom, who is he? Children, meet your new father. Your father? Hi, kids. Hey, you are not my father. You are fake, an imposter. Do you like baseball? Yes, of course. I'll take you to the big game. The big game. I love you, Dad. I'll take you also, my dear. But what about me? I hate baseball and big games. Do you like shopping? Yes, of course, Dad. Here, knock yourself out. He hands her 100 rupees. Hey, Mom, that is great. Go play in your room, kids. Your father and I sometime alone. Yeah, why not, Mom? See you later. Now, where were we? We were. The first husband enters. Wait. Hi, honey. I am home. Honey, what's going on here? Hey you, what are you doing in my house with my wife? Hello, gentlemen. I was trying to impress your wife. I am her new husband. New husband? You wait. I am calling the police. Oh, sure, gentlemen. Wait. Give me your key. What? Your key. Hand it over. I don't understand. Why don't you understand? He is replacing you. Replacing me? That's right. He is in and you are out. But why? He bought me flowers. When's the last time you bought me flowers? Now stop stuttering and hand over the key. But what about the kids? You can't take the kids away from me. Kids! Kids! Hi. Hi, Dad. Hi, little kid. Avleen! Yeah, Mom. Come soon. But I can't. I have homework to do it. Avleen, your dad has come. Dad? Hi, Dad. Hi. Kids, definitely you don't want me to go out, do you kids? But my new dad is already taking me to the big game. I'll take you. No, wait. Look, Dad, you are too late. You had your chance. But Sorry, Dad. It is nothing personal. Just do it. Hey! But I don't want to go. I will do anything. I will be another kid or a family dog. A family dog? I have always wanted a dog. Eee! It's gonna get here everywhere. Hey, Mom. Can I keep it? Hey. Can I? Just go from here. I don't Hey. know. What do you think, honey?
Look, kids. Look, kids. He'd be your responsibility. I'm not going to feed him for you or take him for walks or clean up his poop. Dad, I'll take care of him. I promise. Doctor boy. Sit, roll over, play dead. Good boy, good boy. Woof, woof. Mom, can I go shopping now? If your father Hey. drive you, Dad, let's go shopping, Dad. Dad, let's leave him. Hey. Let's go shopping. Oh, just give us. Woof, woof. Hey! Take your dog outside. I can't. I have homework to do. I'm very busy. Don't disturb me. Please, darling. No way. Is anybody listening to me or not? Ah, sure. I hate this family. I hate this job also. Now, could you do something about your daughters? What do you want me to do now? Woof, woof. Woof, Hey! woof. Woof, woof. Hey! Woof, woof. Woof. I'm leaving this house. Just fast, do it. Boring family. You are boring too. Boring house. Our house is not boring. And boring dog. Woof, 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 woof. Dad, Don't worry, honey. It It happens. sorry, I came in words of that man. I will give time to you, kid. I will take you to the big game. And swimming also. Oh, wow, that is great. Mom, that is great. Mom, that is great. What about me? I will give you time also. In the end, the family is reunited. So, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਹੁਣੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਐਨੂਅਲ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਆ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਾਲ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਹਨਤ ਆ ਉਹਦਾ ਇਹ ਰਿਫਲੈਕਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਆਈਟਮ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਆਫ ਦਾ ਵਰਲਡ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਕਿਵੇਂ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਈ ਧਰਤੀ ਕਿਵੇਂ ਬਣੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਗ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਈ ਹਵਾ ਕਿਵੇਂ ਬਣੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੀਅਨਸ ਐਂਡ ਬਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਈਅਰਸ ਲੱਗੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ 5-7 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਆਈਟਮ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਏ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਕੂਲ ਹੀ ਸਭ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਇਸ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਸ ਸਕੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇਨ ਟੱਚ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅਜੇ ਵੀ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਟੀਚਰ ਹੈ the first teacher of the child is his mother ਮਾਂ ਬੱਚੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਟੀਚਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਕੂਲੇ ਭੇਜ ਕੇ
ਤੇ ਇਹ ਆਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਹੀ ਕਰਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਬੱਚਾ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਉਹਦਾ ਦੇਖ ਲਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨੈਗਲੈਕਟ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋਏਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਡਮੁੱਲਾ ਕੰਮ ਅਗਰ ਕੋਈ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਨਾ ਇਹ ਸਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਚੰਗੇ ਤੋਂ ਚੰਗੇ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਅਜੇ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਾਹਰਲੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਬੜੇ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਥੋੜਾ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਏਡੇ ਏਡੇ ਅੱਛੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਆ? ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਵੀ ਇਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਓਲੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਭ ਕੁਝ। ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਆ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੀ ਇੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਟੀਚਰਸ ਨੇ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨੇ, ਡਾਕਟਰ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਇਹ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਆ। ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਥੋਂ ਜਿੰਨਾ ਇੰਟੈਲੈਕਚੁਅਲ ਆ ਉਹ ਸਾਰਾ ਬ੍ਰੇਨ ਡਰੇਨ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਪਰਮ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਆ ਉਹ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦੀ ਬਜਾਏ ਇੱਥੇ ਸੈੱਟ ਕਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰੀਏ। ਚਰਖੇ ਦੇ ਟੁੱਟ ਗਏ ਮਾਲ ਵੇ ਜਨ ਕੱਟਾਂ ਕਰਾਂ ਕੱਟ ਬੀਬੀ ਕੱਟ ਨੀ ਤੂੰ ਕੱਟ ਬੀਬੀ ਕੱਟ ਕੱਟ ਬੀਬੀ ਕੱਟ ਨੀ ਤੂੰ ਕੱਟ ਬੀਬੀ ਕੱਟ ਤੇਰੇ ਛੱਟਣੋਂ ਰਹਿ ਗਏ ਤਾਣੇ ਨੀ ਮੈਂ ਛੱਟਾ ਕਰਾਂ ਕੱਟ ਬੀਬੀ ਛੱਟ ਨੀ ਤੂੰ ਛੱਟ ਬੀਬੀ ਛੱਟ ਛੱਟ ਬੀਬੀ ਛੱਟ ਨੀ ਤੂੰ ਛੱਟ ਬੀਬੀ ਛੱਟ ਮੇਰੀ ਸੂਈ ਵਿੱਚ ਮੁੱਕਿਆ ਧਾਗਾ ਨੀ ਮੈਂ ਪਾਟਣਾ ਪਾ ਬੀਬੀ ਪਾ ਨੀ ਤੂੰ ਪਾ ਬੀਬੀ ਪਾ
मसा लिया मेरी लाडो रे दिन मसा लिया मैं गुड़ बंटा गुड़ रोड़ियां बंटा नी मैं गुड़ बंटा गुड़ रोड़ियां बंटा बंडी बंडी जमा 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 मैं नचदी फिरा नी मैं हंसदी फिरा नी मैं नचदी फिरा नी मैं हंसदी फिरा नची नची जमा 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 सरवर्गी पर जाई मेरी सूरज टोटा जाया सरवर्गी पर जाई मेरी सूरज टोटा जाया मथे ओदे किस्मत चंगे हर खुशियां दा आया उठ के नचवा बोल लोड़ी दा दिन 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 आया शाका आई किदे विच बैठ शाका आई किदे विच धरती बैठ ना लावे रजनी शमोदा चाच दिया ना जावे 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 रजनी शमोदा नी गुलाबी अखियां नी शराबी अखियां नी गुलाबी अखियां नी शराबी अखियां नी मुर्गा पीवर की पापी दो चले पखियां नी मुर्गा पीवर की पापी दो चले पखियां नी
ਦੇ ਉਹ ਸ਼ਕੀਨੋਂ ਵੀ ਕਿਤਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਮਾਝੇ ਦੇ ਉਹ ਸ਼ਕੀਨੋਂ ਵੀ ਕਿਤਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਮਾਝੇ ਦੇ ਉਹ ਸ਼ਕੀਨੋਂ ਵੀ ਕਿਤਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਦੇ ਉਹ ਸ਼ਕੀਨੋਂ जिस तरह के गीत उन्हें ढाले ने एक चमत्कार तो घट नहीं हैगा उसकी जिंदगी परमात्मा दी ए बनाई दुनिया और यदी जमीन ते एक है और मनुख ने वख-वख हिस्सों च इनू वंड के अपने अपने राज जमा लेने हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों पासों के लोगों ने दुख हंडाए ने इस विषय पे एक छोटी जी कविता इस बच्चे ने खुद लिखी है अपने जज्बात विच लिखी है ये विद्यार्थी का नाम गुरबाज सिंह है अपनी ही लिखी हुई कविता अपने ही जज्बात विच तुहाडे सामने हूबहू पेश करन आ रहा है पहली बार अपनी जिंदगी च हौसले लई तालियां दोवें पासे इको जही सी फिर क्यों एक नहीं सन राह वो बेवकूफ ने तारा रोके हुए ने भला रोक के दसो जो इधरों खै के जांदियां जां उधरों आउंदियां हवावां पंछी तां नहीं रोके जांदे दिल चाहे पंछियां नाल उडारी ला वेख ननकाना आवां लाहौर अमृतसर ते दोवें पंजाबां नूं अज फिर एक करना चाहां जमीन तां दोवें पासे इको जही सी फिर क्यों एक नहीं सन राह रुख तां दोवें पासे दे दोस्त सन ते कहंदे सानू नहीं रोक सकदियां तारा बेरी गल्लां करदी सी बोड़ नाल ते पिपल दसदा सी मैं तां आवाजां उधर वसदी टाली नूं मारां इक्को जिहा आसमान सी इक्को चन्न सी तारे इकट्ठे सन फिर क्यों ने लोकां विच बुराइयां बोले महाराजा रणजीत तां जाके ओदे कोले खबर पहुंचावां जमीन तां दोवें पासे इक्को जही सी फिर क्यों एक नहीं सन राह छड्डो नफरत लोको तोड़ो हद्दां सरहद्दां जे होवे इदां तां जिथे वड्डिया मिर्जा जास जंड नूं लभां ना रोण ना होण शहीद जवान बार्डरां ते ना रोण उन्हां दियां मावां मैं गुरबाज बोलदा अज हिंदुस्तान पाकिस्तान एक करना चाहां बाबे बुल्ले ने छेड़ियां रचनावां इदां हो जे मालका रावल पिंडी चों कलमा लियावां आ बटाले च गीत बनावां जमीन तां दोवें पासे इक्को जही सी फिर क्यों एक नहीं सन राह धन्नवाद I, Saira, Vice Captain of Shivalik House. A very cheerful evening to one and all. I am Sudhanshu Arora, House Captain of the Nilgiri House. A very charming evening to all seated here. I'm Amni Sally, Vice Captain, Nilgiri House. A very good evening to one and all. I am Resha Dhawan, House Captain of Shivalik House. I wish you all a very cheerful evening. It's Nishtha Vij, Vice Captain of Himalaya House. A very pleasant evening to all. Myself Priya Abrol, Sports Secretary of the school. Good evening everyone. This is Nitin Bir Singh, House Captain of Himalaya House. It's a joyful moment to tell you that our school has been upgraded to Woodstock Senior Secondary School. Established in 2001 by Uttam Singh Nijjar with the motto Strive to Achieve. Our management, our chairman, Dr. Satnam Singh Nijjar. Our chairperson, Dr. Satinder Nijjar, who has always been very supportive and pioneering. I am glad to introduce our future guideline, Kavi Singh Nijjar, the grandson of Dr. Satnam Singh Nijjar. I feel lucky to introduce to you our principal, Mrs. Ansi, who is the reason for all our achievements. Our motivators and guides, our teachers. And we, the Students' Council, who always participates with enthusiasm and joy in all the activities. And here comes our infrastructure. Well-equipped science lab where the students performs many experiments
throughout his day. Modern technology and new computers with internet facility. A social science lab for easy understanding of different concepts. Students enjoy to learn maths in our mathematics lab with various demonstrations. Books are our best friends, which can be proved by visiting our school library. Facility of multimedia for our better learning and understanding. Music room, where students learn different music notes every day. Our dance room with all the necessary equipment. Our arts and crafts room, where tiny hands make creative things. School also has a separate area for Punjabi Sabhyachar, that is to keep our young generation in touch with their culture. A spectacular science park that the students visit weekly. Smart classrooms in which students are taught through audios and visuals. Now here comes our school sports. A spacious basketball court has been provided to our basketball players to practice every day. We also have a table tennis court for our school students. Judo room, where our judokas practice every day. Judo Center is recognized by Judo Federation of India. Swimming, where human dolphins learn and practice different swimming styles. Our Kho-Kho ground, where students practice Kho-Kho every day. Our school badminton shuttlers practice every day in badminton court and moreover bring laurels to our school. Our football ground, where our players practice daily and bring laurels to the school. A separate volleyball court for the versatile volleyballers. Rope skipping is done regularly by the students to keep themselves fit and active. A skating ring for the skaters where they roll on their skates every day. A separate ground has been provided to Kabaddi players to keep in touch with our traditional game. Now here come our school regular activities. Our day starts with the auspicious morning assembly. It's separate for seniors and juniors. An initiative taken by Woodstockians to make our surroundings clean. Woodstockians also have opportunities to attend various first aid training camps. We Woodstockians create awareness among citizens of Batala through various rallies and marathons. The yoga classes, where the young bodies meet their souls. Now here comes daily morning classes. Skating, badminton, Kho-Kho, Basketball, volleyball, Spoken English classes. Now here comes our school's clubs. Information Technology Club, where students update themselves with upcoming technologies. We also have a photography club to enhance the photography skills of the students. Laughter is the best medicine, is what Woodstock believes. That is why we have a laughter club for our students. Our students visit different heritage places once a week to keep in touch with our rich cultural heritage. our drama club, where students show their hidden talent and learn to act. The cooking club of our school, where students learn to prepare yummy and delicious dishes. Our music club, where our students learn different musical notes and create melody to the atmosphere. And the other clubs are Health and Sanitation Club, Yoga Club, Dance Club, Music Club, Communication Skills Club, Personality Development Club, Maths Club, Photography Club, Heritage Club, Drama Club, Literary Club, Sports Making Club, and Filmmaking Club. Display boards are prepared by the students in which they show their creativity. Trips for a break from daily routine and enjoyment. A seminar on eye donation was conducted by eye specialists to tell students how to take care of their eyes. We also conducted a rally on eye donation to spread awareness among the people. Sign language was taught to the students so that they can talk with physically challenged people. Basic child rights were told to the students on the seminar on legal services and child rights.
How important is our road safety was told to students in this seminar. Our principal, Mrs. Ansi, organized a seminar for students on anger management. Our school provides a holistic, realistic and futuristic education. We, the Woodstockians, celebrated the Republic Day with great enthusiasm. Junior sports meet is conducted every year to instill sportsmanship in students. March past competition between different houses to choose the best marching contingent. School conduct every year senior sports meet to honor our sportsmanship of students. We also celebrated Sikh Environment Day. Students went to Gurdwara and also enjoyed the langar. Sikh Environment Day was celebrated on 14 March 2014 when we all went to the Gurdwara and ate langar. Initiatives like tree plantations are also part of our regular activities to keep our city clean and green. Cleanliness drives were organized on this day. Bhagat Singh, Rajguru and Sukhdev were paid homage and tribute by students of our school. Baisakhi was celebrated with great enthusiasm. Folk dances were the main attractions of the event. The non-teaching and the helping staff was also honored on the Labour's Day. Earth Day was celebrated to spread awareness among the people regarding cleanliness. Students also saluted their mothers and the work they do for us on Mother's Day. Environment Day was celebrated in our school to aware students how to keep their environment clean and neat. A green marathon was also conducted to spread awareness among the people. Janmashtami and Tej were celebrated with great enthusiasm. There were dances, competitions and many more. Feeling of patriotism grew in everyone's hearts when Woodstockians performed different items on Independence Day. Many innovative things were created and exhibited on this exhibition. A live concert was organized by Woodstock Choir on the occasion of Parent-Teacher Meet. Our young athletes were honored on the National Sports Day. Shaheed-e-Azam Bhagat Singh's birthday was also celebrated by we, the Woodstock family. A huge function was organized by the students for teachers on Teachers' Day. भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी को हिंदी दिवस पर सम्मानित किया गया. October 1 was celebrated as Gandhi Jayanti in our school to remember the father of nation, Mohandas Karamchand Gandhi. Community sharing was also celebrated by the tiny tots of our school. A night out with friends and teachers gave students new experiences. On the Festival of Lights, we, the members of Student Council, organized a grand Diwali Mela. This Mela was a grand success where everyone enjoyed a lot. Our staff, our teachers gave a superb surprise to children by organizing and celebrating Children's Day. ਅੱਜ ਦੀ ਯੁਵਾ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਰੱਖਣ ਲਈ ਪੰਜਾਬੀ ਦਿਵਸ ਵੀ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ. The Woodstockians went to the Gurdwara to remember and thank the Almighty on the holy occasion of Gurpurab. Indoor and outdoor achievements. Clay molding competition was organized for the tiny tots. Inter-school guitar competition was organized in our school where our Woodstockians begged first prize. Self-introduction cum fence dress competition was also organized by our school where the tiny tots of our school participated very actively. To exhibit the talent of tiny tots, our Woodstock Public School organized a coloring competition on Gandhi Jayanti. Various competitions like Rangoli are also organized at class level. Diyas and candles was decorated on this occasion of Festival of Lights. Bale Bale Bhangra competitions were also organized by our school. ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਮੁਟਿਆਰਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਨਾਚ ਗਿੱਧੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਰੱਖਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਗਿੱਧੇ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵੀ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਸੀ. And now the inter-school competitions. Poster making and pencil shading competitions were organized to enhance the creativity of students. Inter-school Rangoli competition to enhance the drawing talents of the students.
Students show their talent by exhibiting their math project at Delhi Indian Public School, Mehta. Inter-school declamation competition was also organized where our school won first, second and third prize. First Batara Inter-School Sports Week was organized by Woodstock Public School, where all the players of different games compete with each other. Tiny skaters rolled on their skates perfectly in an inter-school skating competition. Now let's have a look upon our outdoor achievements. Woodstockians participated in IntelliMinds Fest held at CG Institute, Jalandhar. Our Rangoli team outshined at Global Institute, Amritsar. Participation in various other events like face painting, drama, collage making was also there. Our school team also stood first in the competitions held at Siri Sai Group of Institutes, Manawal, Amritsar. Our school bagged distinction in all sports events in CBSE cluster. School also brought laurels in all sports at the district levels. Our rising golden dragon, Karamjot Singh, bagged gold medal in rural games and CBSE nationals. Our school students also participated in inter-school debate competition and brought laurels to the school. Girls participated actively in Gita competition held at Bhavan's SL School. Participation at the inter-school Rangoli making competition held at Jabal was also remarkable. Here comes our recent achievements. Harmanpreet Kaur, one of our best judo players, is recipient of award by Human Resource Minister. Our pride, our judoka, Harman Kaur. She has brought laurels to school by winning various prizes like gold medal in state judo championship and gold medal in national judo championship. She is also the recipient of the Chacha Nehru Award given by the HRD Minister, the Human Resource and Development Minister of India, Smriti Irani. The golden girl of our school, Sulakshna Chanda, is the record holder of the youngest player of 16 nationals from Punjab. She is the recipient of Best Judoka from CBSE North Zone Championship and has won many gold medals at the national level. Harina Dhaliwal bagged gold medal and is selected for national camp. Karamjot Singh got gold medal in rural games and CBSE nationals. Ramneet Kaur, student of our school, got bronze medal in CBSE North Zone Championship and gold medal in Northern North Zone Championship. Another rising judoka, Suhapmanpreet Kaur, won gold in CBSE National Judo Championship and selected for CBSE and school National Judo Championship. Our pride, our judo team. Let's have a look at its achievements. It's a matter of pride that our judo team is overall champion in whole India. Moreover, 4 of our judokas have been gone for the trials of Asian Championship. Our badminton team won the overall district championship. Moreover, Gokul was selected as the best badminton player in singles. Gokul and Hardik were the best players in doubles. And in girls, Avni Sali was selected as the best player in singles. And Tripti and Purvi were best players in doubles. Our fabulous football player, Mankirat Singh, class 10, was also selected for the state team. Rishi, Sharan and Tamanna bagged gold and silver medal in 100, 200 and 400 meter race. School badminton team reached the top 8 in CBSE North Zone Championship. Our girls Kho-Kho team brought laurels to school by winning first prize in Inter-School Kho-Kho Championship held at Woodstock Senior Secondary School. The basketball team stood first in the inter-school competitions and at district level. Our school film stars won Special Appreciation Award for filmmaking. Navreet Kaur, student of our school, got state position in Terry quiz. IYFMF, we got special appreciation in filmmaking for our home production, Mission Nutrition.
Our students also got laurels to us in the field of Sikh missionary. Our computer mind, our genius, Raghav Sally, also brought us laurels in the field of computers. Toppers of our school, Kiran and Nikhil, got 10 CGPA in the session 2013-14. Let's have a look at our remarkable achievements. Judo, Sikh missionary, Terry quiz and debate competition. And many more. So this was our... क्या और कोई काम धंधा है कि नहीं तुम्हें? रखते हो पीछे में पढ़ूं तो और क्या करूं? मुझे ये बताओ तुम्हें मिलता क्या इस फोन से? ओ दीदी आपको नहीं पता फोन कितने कमाल की चीज है। मुझे पता है कितने कमाल की है और कितने नहीं। संजय, जो मैंने तुझे पैसे दिए थे बैंक में जमा करवाने के लिए, क्या तुमने करवाए? याद कहाँ रहता है ऐसे कुछ? ये लो, करवा दिए बैंक में पैसे जमा। और जो मैंने तुझे बिजली का बिल दिया था उसका क्या? वो भी इसने कहीं इधर उधर रख के घुमा दिया होगा। ये लो, बिजली का बिल भी हो गया जमा। देखा दीदी, फोन कितने कमाल की चीज है। हाँ ठीक है। अब जा बाजार से जाके सब्जी लेके आ। पापा, ये काम तो मम्मी ने आपको सौंपा हुआ है, अब मुझे कैसे कर सकते हैं? तुम कर, मैं तेरे से बड़ा हूँ ना। जो काम तुझे बोला गया बाजार से जाके सब्जी लेके आ। जा ये सब्जी भी फोन पे खरीदेगा। हाँ जाता हूँ। पापा इस संजी का कुछ करो, ये तो सारा दिन फोन पे लगा रहता है। आज मुझे कुछ ना कहो, आज तुम्हारी मम्मी घर पर नहीं है और मैं रिलैक्स मूड में। यार बहुत मजा आया देखने का। यार कभी उसे लातों से मार रहे थे, कभी घूसों से मार रहे थे। मैंने खुद शूट की है। जब मैंने शूट की तभी मैंने तुझे आगे फॉरवर्ड कर दी। अब तो अपने सारे दोस्तों को फॉरवर्ड कर दी, लोगों को भी तो पता चले बंदूक की पिटाई कैसे हुई है। भैया। हाँ जी बाबूजी। रेड स्टिक्स। ये मूली। नो रेड स्टिक्स। अरे भैया गाजर बोलो। व्हाट से? 40 रुपए। व्हाट? 40 रुपीज? मत महंगा। भैया आपकी 40 रुपए की गाजर महंगी लग रही है और हाथ में 40,000 का फोन का टुकड़ा है। ए शट अप। वीडियो देखी कैसे शेर उसको पकड़ के ले गया? हाँ। लो बड़ा आया वो ये शेर अंग्रेजी बोलने वाला आ गया अपनी औकात पर। बड़े देखे हैं ऐसे। हाँ सही कहा। हाँ यार ऐसे ही। लड़कियों को छेड़ना। पैसा थोड़ी जोर से मारो। पिटाई। बहुत मारा यार लोगों ने। एक बार पूछ तो देते मेरी गलती क्या थी। मैंने कब लड़की को छेड़ा? बाबूजी सारी गलती आपकी सुनवा की थी। 24 घंटे सुनवा पे लगा रहता है।